Bismillahirrahmanirrahim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, wahai palèng bellassa pan-bârâmpan dhât sè bellas. Ya arhamar rahimina, wahai palèng bellassa pan-bârâmpan dhât sè bellas. Ya arhamar rahimina, wahai palèng bellassa pan-bârâmpan dhât sè bellas. Farrij, moghâ-moghâ, farrij, moghâ-moghâ majembhârâ ajunan towan. Farrij, moghâ-moghâ majembhârâ ajunan towan 'alal muslimina, attas pan-bârâmpan orèng Islam. Ya Rabbana, wahai Pangèran abdhina sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Nèka èriwayataghi neng sèttong hadis dhâri Abi Umamah. Manabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madhâbu, "Innallaha ta'ala yuwakkilu malakan, fa idza qala al-'abd ya arhamar rahimin tsalatsa marrat, nadahu fa inna arhamar rahimin qad aqbala ilaika fasal." Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâdhuwân malaèkat khusus sè ka'dimma manabi bâdâ manossa adhâbu, "Ya Arhamar Rahimin," tello kalè, maka malaèkat ghellâ' ka'dinto adhâbu, "Wahai kabulâna Allah, saongghuna Allah sè palèng nèser dâ' ka ajunan, samangkèn lagi ngadhep dâ' ka ajunan." Artèna ngadhep, napa nyamana? Artèna Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' perhatian khusus. Karana ampon èpanggil sareng ajunan, maka aberri' perhatian khusus dâ' ka ajunan, fasal, maka mènta ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika bâdâ kabulâna Allah, ketika bâdâ manossa adhâbu, "Ya Arhamar Rahimin," tello kalè. Nèka èriwayataghi neng Al-Adzkar ghâdhuwân Imam Nawawi, saka'dinto jhughân ghâdhuwân Imam Ibnu Mundhiri ka'dissa' Targhib wa Tarhib. Dhâddhi, mon bâdâ orèng adhâbu, "Ya Arhamar Rahimin," tello kalè, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala istijab, napa nyamana? Maka malaèkat adhâbu, "Wahai orèng ghellâ', wahai orèng sè ngoca' 'Ya Arhamar Rahimin,' saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala samangkèn ngadhep dâ' ka ajunan, aberri' perhatian khusus dâ' ka ajunan, fasal, maka mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farrij 'alal muslimin. Nèka du'ana para auliya sholihin sè ka'dimma aghâdhuwân rasa rahmat sè cè' nèser dâ' ka orèng-orèng sholeh, orèng-orèng ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Orèng-orèng sholeh nèka kabânnya'an lakaran nèser ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebbi bânnya' nèser daripada nèser ka bâ' dhibi'in. Nèser ka bâ' dhibi'in. Nèka orèng-orèng sholeh sè ka'dinto. Nèka sè aghâdhuwân sèra? Sè aghâdhuwân qasidah nèka sèra, nyo? Sayyidina Abdullah bin Husain bin Tahir. Sayyidina Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau wafat neng Rabiul Tsani. Samangkèn Rabiul Tsani, kan? Rabiul Tsani. Tangghâl 17. Tangghâl 17 Rabiul Tsani. Sè aghâdhuwân kètab Sulamut Taufik, ka'dissa' beliau. Ya Allah, bismillah. Ya Rabbana, wahai Pangèran abdhina sadhâjâ, ya Karimu, wahai Dzat sè molja. Ya Rabbana, wahai Pangèran abdhina sadhâjâ, ya Rahimu, wahai Dzat sè bellas. Ya Rahim, wahai Dzat sè bellas, anta dhinèng ajunan towan. Al-Jawadu panèka Dzat sè lambâ'. Al-Jawadu panèka Dzat sè loman, Al-Halimu tor panèka Dzat sè sanget nèser. Sè sanget sabbhâr. Al-Halimu sè sanget sabbhâr. Al-Halimu tor panèka Dzat sè sanget sabbhâr. Wa anta bân dhinèng ajunan towa. Wa anta bân dhinèng ajunan towa ni'mal mu'inu panèka sabhus-bhâbhussa pasèra dzat sè nolongè. Panèka sabhus-bhâbhussa pasèra dzat sè nolongè. Sabbhâr nèka contona saka'dinto. Bâdâ orèng la nyala sampèyan. Sampèyan ngaret, nèka nyamana sabbhâr. Sampèyan terro duka'a, tapè bi' sampèyan ètahan, nèka sabbhâr. Mon halim, ketika èca-kanca, sobung ponapa? Sampèyan èca-kanca sareng orèng, sampèyan sobung napa jiyâ, nèka nyamana halim. Sangat sabbhâr. Sangat-sangat sabbhâr. Contona sampèyan èca-kanca bi' na'-kana' kènè'. Sampèyan lèbât katemmo bi' ponakanna. Bi' ponakanna sampèyan èdulit, otabâ èberri' aèng. Sampèyan ta' peggel bâkto ka'dinto, padahal èca-kanca. Karena sampèyan nèka halim, lèbât batas dari kesabaran untuk na'-kana' kènè'. Sampèyan halimun bis-sibyan. Huwa asli sabbhâr, cuman manabi sabbhâr ka'dinto nahan. Terros manabi halim nèka ta' duka sama sekali sampèyan, ta' peggel sama sekali. Nèka nyamana halim. Lebih batas daripada, batas lebih lèbât dari rasa sabbhâr. Nèka napa nyamana halim. Pon pas semma' ka'dinto. È luar bânnya' na'-kana' ibtida' ta' mèreng. Oh, nèka sè semma'. Nèka la semma'. La ilaha illallah. Padâ. Ya Allah. Wa laisa bân tadâ'. Panèka kalakowan, ponapa kalakowan? Wa laisa bân tadâ' ponapa kalakowan. Wa laisa bân tadâ' ponapa kalakowan narju panèka ngarep abdhina sadhâjâ. Siwaka dâ' ka saellana ajunan Towan. Fadrib, maka mamangghiyâ ajunan Towan. Fadrib, maka manemmowa ajunan Towan, Ilahi, adhu Pangèran abdhina. Darra kadâ' ka Darab. Fadrib ilahi darab. Fadrib, maka mamangghiyâ ajunan Towan, Ilahi, adhu Pangèran abdhina. Darab, dâ' ka. Darab, dâ' ka. Kalabân, aslina fadrib nèka ma'nana bisa jhughân al-luhub, mangghi'in. Bisa jhughân ma'nana adrab nèka, napa nyamana? Sè nolongin. Sè nolongin. Nolongin dâ' ka orèng, nolong. Ompama bâdâ orèng rosak, bâdâ orèng kaselleng. Kemudian adrakal gharik. Napa adrakal gharik nèka? Noro' nyellem kèya. Napa? Ngangkès dâ' ka orèng sè, napa nyamana? Tasellem. Dhâddhi adrik ka'dinto nèka bânnè pas nototè nèka. Napa nyamana? Tapè ka'dinto adrik nolongin. Tolongin abdhina darab kalabân pertolongan saka'dinto. Fadrik ilahi darab. Qablal fana wal halak ya'ummud dunya waddin. Fadrik, baca. Fadrik, maka moghâ-moghâ nolongana ajunan Towan. Fadrik, maka moghâ-moghâ nolongana ajunan Towan, Ilahi, adhu Pangèran abdhina. Darokan kalabân. Nèka ta' osa tasydid nèka, ghi. Darokan kalabân pertolongan. Darok, èngghi. Ta' osa tasydid ka'dinto. Darokan kalabân pertolongan. Qablal fana, è dhâlem sabellunna rosak. Wal halaki, tegghessa rosak. Ya'ummu, sè marata ponapa darokan. Ad-dunya, dâ' ka dhunnya, wad-dina, bân dâ' ka aghâma. Wa ma tadha. Nèka, "Wa laisa narju siwa fadlik ilahi darab." Ya Allah, "Wa laisa narju siwa," abdhina ta' ngarep dâ' ka salaènna ajunan. "Fadlik," maka nolongnga ajunan, "ilahi," wahai Pangèran abdhina, "darab," kalabân partolongan. Sè ka'dimma partolongan ka'dinto dâpa' ka bâbâ'ân qoblal fana, sebelum rosak, artinya sebelum matè nèka, al-fana sebelum matè. Qoblal fana, sebelum matè, wal halak, bân karosakan. Artinya sebelum bâbâ'ân ka'dinto rosak, ya Rabbana, tolongaghi. Sebelum bâbâ'ân matè, tolongaghi bâbâ'ân. Sè ka'dimma partolongan ghellâ' ya'ummud dunya wad din. Sè ka'dimma partolongan ghellâ' ka'dinto mencakup dâ' ka dhunnyana bâbâ'ân, sè berkaitan kalabân odhi' bâbâ'ân, bân yang berkaitan kalabân akhèratta bâbâ'ân. Artinya beliau ka'dinto ngabâlâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa beliau ka'dinto ta' ghâdhuwân pangarep sè bisa nolong dâ' ka beliau dhibi' kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qoblal fana wal halak ya'ummud dunya wad din. La ilaha illallah. Terus. Wa ma btada. Wa ma btada lana panèka. Lana panèka èkaandi' kaulâ sadhâjâ. Rabbana, adhu Pangèran abdhina sadhâjâ, siwaka dhinèng sè salaènna ajunan Towan. Siwaka dhinèng salaènna ajunan Towan, ya hasbana, adhu Dzat sè nyokobhi abdhina sadhâjâ. Ya hasbana, wahai Dzat sè nyokobhi abdhina sadhâjâ, ya Dzal Ula. Wahai Dzat sè ngaagungi kaagungan. Wahai Dzat sè ngaagungi kaagungan wal ghina bân kasogiyan. Wa ya Qawiyyu bân wahai Dzat sè kowat, sè maha kowat. Wa ya Matinu bân wahai Dzat, ya Matinu hi Dzat sè maha koko. Nas'alu nyo'on abdhina. Nèka permintaan sebelumnya apa nyamana? Nèka adab nèka. Pertama, ka'dinto mojhi dâ' ka Allah. Orèng manabi adu'a, ka'dinto mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca' kasarra ka'dinto jhâ' ca'èng bâ'ân rayu ka'dinto. Marè rayu, kabâlâ jhâ' bâ'ân nèka bhuto. Marè bâ'ân bhuto pas baru mènta. Baru bâ'ân mènta. Nèka adab du'a. Tapi pertama kali kari rayu. Dâ' remma rayu nèka, "Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Wahai Dzat sè Maha Bellas, wahai sè Maha Molja, wahai sè Maha Nèser, Antal Jawad, ajunan ka'dinto cè' lambâ'ân, ya Allah. Ajunan ka'dinto cè' sabbhârrâ ngadhebbhi dâ' bâ'ân ka'dinto, ya Allah. Ajunan ka'dinto sè nolongè dâ' ka bâ'ân, ya Allah." Marè ka'dinto pas kabâlâ dâ' ka kaadâ'ân abdhina. Abdhina ka'dinto, ya Allah, ta' ghâdhuwân pangarep kecuali salaèn dâ' ka ajunan. Abdhina ka'dinto, ya Allah, ta' andi' sè nyokobhi dâ' ka bâ'ân kecuali ajunan. Salama ka'dinto ajunan koro sè nyokobhi bâ'ân, ya Allah. Kabâlâ kabhutowanna bâ'ân nèka, kalemmanna bâ'ân. Baru marè ka'dinto pas mènta, "Nas'aluka wali yuki." Neng Fatihah sanèka jhughân. Pertama kali, "Alhamdulillahirabbil alamin." Sadhâjâna pojhi untuk ajunan, ya Rabbana. Ar-Rahmanir Rahim, sè Maha Bellas. Maliki yaumiddin, ajunan sè aghâdhuwân dhâddhi rato neng akhèrat, ajunan sè ngaratonè, sè nguasaè neng akhèrat sè nganu. Kemudian ngabâlâ dâ' ka bâ'ân, kalemmanna bâ'ân, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Salama ka'dinto bâ'ân koro ka ajunan nyembhâ, bân koro dâ' ka ajunan bâ'ân mènta tolong. Ta' andi' pertolongan salaèn kecuali ajunan, ya Rabbal Alamin. Baru pas marè ka'dinto pènta ponapa sè èkaterro, "Ihdinas siratal mustaqim." Baru nèka samangkèn pas mènta, "Ya Rabbana, nas'aluka wal yuqin." Nas'aluka, nas'aluka, nyo'on abdhina, nas'aluka, nyo'on abdhina sadhâjâ ka dâ' ka ajunan Towan. Nyo'on abdhina sadhâjâ ka dâ' ka ajunan Towan, waliyan dâ' ka pangowasa. Waliyan dâ' ka pangowasa yuqimu, sè anegga'aghi pasèra wali. Yuqimu sè anegga'aghi pasèra wali al-adla dâ' kaadilan. Kai nastaqima sopajâ jhekjhek pasèra abdhina sadhâjâ. Kai nastaqima sopajâ istiqomah otabâ jhekjhek abdhina sadhâjâ. Ala hudaka atas jhâlân pètodhuna ajunan towan. Ala hudaka atas jhâlân pètodhuna ajunan towan al-qawimi sè loros. Wa la nuti'u bân ta' atoro', bân ta' ta'at pasèra kaulâ sadhâjâ. Wa la nuti'u bân ta' ta'at pasèra kaulâ sadhâjâ al-la'ina dâ' ka orèng sè èlaknat. Ya Rabbana, wahai Pangèran kaulâ sadhâjâ. Ya Mujibu, wahai Dzat sè nyambhâdhâni. Anta dhinèng ajunan towan As-Sami'u panèka Dzat sè mèyarsa. Al-Qaribu tor panèka Dzat sè semma'. Dhaqa sempit. Dhaqa sempit Al-Wasi'u ponapa kalowasan. Al-Wasi'u ponapa kalowasan, Ar-Rahibu sè lowas. Ar-Rahibu sè lowas, fanzur. Maka moghâ-moghâ nèngalana ajunan towan. Fanzur, maka moghâ-moghâ nèngalana ajunan towan ilal mu'minina dâ' ka pan-bârâmpan orèng sè iman. Dâ' pan-bârâmpan orèng sè iman nadratan kalabân panèngalan. Nadratan kalabân panèngalan tuzilu sè maèlang ponapa nadra. Tuzilu sè maèlang ponapa nadra. Al-ana dâ' ka, al-ana dâ' kapaya'an. Al-ana dâ' kapaya'an anna dâri abdhina sadhâjâ. Wa tudni bân masemma' ponapa nadra. Wa tudni bân masemma' ponapa nadra al-muna dâ' ka parkara sè èkangen-angen. Al-muna dâ' parkara sè èkangen-angen. Minna dâri kaulâ sadhâjâ. Wa kullal hana bân dâ' sadhâjâna kasaèyan. Wa kullal hana bân dâ' sadhâjâna kasaèyan. Nu'ta sè èparèngè abdhina sadhâjâ. Nu'ta sè èparèngè pasèra abdhina sadhâjâ hu dâ' ka kullal hana. Hu dâ' ka kullal hana. Fi kulli hinin, è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbhân-sabbhân bâkto. Ka'dinto kemudian ajhellassaghi bâbân ka'dinto bhutona andi', napa nyamana, wali. Wali ka'dinto ghi' bhuru èmaknaè kalabân panguwasa. Ghi' bhuru èmaknaè kalabân panguwasa. Kemudian jhughân bisa maknana wali ka'dinto bermakna kekasih, kanca. Jhughân bisa bermakna ghuru sè abimbing. Nèka dhâddhi dhâri wala. Pertama, nas'aluka wali. Wali nèka pamimpin ka'dinto. Nyo'on pamimpin sè ka'dimma otabâ nyo'on kanca. Kanca sè semma' nèka termasuk wali. Kemudian, dhâri muwala, dhâri muwala. Wala yuwali muwalatan, wila'an, wila'an. Dhâri kanca muwala. Saka'dinto jhughân bisa bermakna ghuru. Isyarat dâ' ka ka'dinto dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "May yahdillahu fahuwal muhtadi, wa may yudlil falan tajid lahu waliyan mursyida." Mon orèng ghellâ' èparèngè hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ghellâ' ka'dinto bâdâ neng jhâlân sè teppa', fahuwal muhtadi, maka orèng ghellâ' ka'dinto sè lakaran ongghu-ongghu ollè petunjuk dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala mon ampon èparèngè hidayah. "Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida." Tapè mon orèng ghellâ' ka'dinto ampon èpasasar sareng Allah, lakaran èkasokanè ta' maso' ka sowarghâ, èkasokanè jhâu dâri sowarghâ, maka orèng ghellâ' ka'dinto ta' kèra bhâkal nemmo waliyan. Waliyan èngghi ka'dinto ghuru mursyidan sè neddhuwaghi dâ' ka orèng ghellâ'. Artèna napa? Mon orèng ghellâ' èparèngè hidayah sareng Allah, berarti orèng ghellâ' ka'dinto bhâkal èpakatemmona kalabân waliyan. Waliyan ka'dinto ghuru sè èkacintaè, mursyidan sè neddhuwaghi abâ' dâ' ka jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliyan mursyida. Nas'aluk wali yuqim. Ka'dinto baik pemerintah, napa nyamana presiden otabâ bâ'-abâ'ân, artèna mènta napa? Mènta pemerintahan kita nèka sè ka'dimma pemerintahan ghellâ' ka'dinto, yuqimul adla kay nastaqim. Sè pemerintah yuqimul adla, sè neddhuwaghi, sè ajhâlannaghi kaadilan. Kay nastaqim, sopajâ bâ'-abâ'ân jhejjhek. Karena manabi pemerintah ka'dinto adil, maka rakyatnya juga jhejjhek. "Idza saluhar ras, saluhal jasad." Kan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ketika memimpin dhâddhi pemimpin, ketika memimpin dhâddhi pemimpin ka'dinto cuman sekitar 2 tahun lebih sakonè', Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Tapè ta' kèra, insyaallah, bâk malarat nemmo sampè' samangkèn nèka beliau. Anapa? Karena Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ka'dinto ketika dhâddhi pemimpin, rajina èpakompol kabbhi. Bân mon endâ' nerrossaghi bi' engko', èterrossaghina kèng bi' engko' ta' èberri'â nafkah. La zahir wa la batin. Arapa? Karena engko' ta' sempat ngurus bâ'ân, karena tang tanggungan sè rakyat kabbhi. Bâdâna bhunten pemerintah nèka samangkèn. Kemudian bân malem beliau ta' bisa asarèn, molar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil asojud, sambil molar, dhâbuna rajina, rajin. Bahkan ècarèta'aghi ka'dinto beliau ta' toman junub selama dhâddhi pemimpin, ta' toman mandi rajâ. Kecuali sakalèyan du kalè. Bân ka'dinto bânnè kèng polana apolong kalabân rajina. Karena bân malem beliau ta' sempat asarèn. Beliau ka'dinto bân malem molar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tako' ta' èparèngè hidayah sareng Allah è dâlem ajhâlannaghi tugas dâ' ka rakyat. Karena repot dhâddhi pemimpin nèka, dhâddhi kalèbun, atau sa rajâ, atau sa dâ' ka DPR bân presiden atau menteri. Dhâddhi kalèbun lèbun. Bâdâ pèssè 1.000 rupiah. Bâdâ pèssè 1.000 rupiah. Lopet èbâghi ka manossa. Nèka 1.000 rupiah hak rakyat. Lopet èbâghi ka rakyat, tasellip dâ' ka kantong. Tamaso' ka kantong, kantongnga dhibi'. Maka nèka ta' kèra bhâkal maso' sowarghâ kecuali kabbhi sè dhisa nèka ridho dâ' ka 1.000 rupiah nèka neng akhèrat. Ompamana bâdâ sèttong rakyat sè ngoca', "Abdhina ta' ridho bupati kalèbun nèka maso' sowarghâ kecuali 1.000 rupiah èbâghi ka abdhina samangkèn." Nemmo kamma 1.000 rupiah neng akhèrat? Hah? Oh, samangkèn tanda tangan. 100 juta. Èpatoron 70 juta. Bân kodhu tanda tangan. Oh, nèka tanggunganna bânnè ghun 1.000 rupiah. Tapè tanggunganna 30 juta. Dhâddhi, manabi pemimpin nèka bagus. Bagus-bagus ongghu. Bagus ongghu. Maka rakyat itu juga noro' bagus. Makanya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ka'dinto, sampai ada orang miskin yang zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Orang asadâka malarat. Mon samangkèn nemmo orèng asadâka malarat. Neng zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz selama 2 tahun setengah, ta' nemmo orèng sè narèma asadâka, karena soghi kabbhi orèng. Kadhâri ta' nemmo orèng sè èparèng asadâka, akhèrra sadâka èpakompol, èbelli napa? Èbelli pakanna mano'. Dhâddhi bâdâ mano' neng dhisa kassa', èbelli pakan. Ètanya'aghi para menterina, "Arapa ma' tèghâr mano' sè bherri' pakan?" Jhâ' ta' nemmo polè, nomer sèttong. Sè nomer duwâ', ma' lètè' koca' jhâ' mano' rèng Islam lapar. Tèghâr rèng nyarèn dâ' ka pakanna rèng kafir. Ta' mès-kemmès ka rèng kafir. Sampè' ka mano' ta' bâgi kemmès dâ' ka pakanna rèng kafir. Samangkèn kamma pemerintah sè ta'. Sapa bhâi korban dâri iyâna? Bismillah. Nèka zamanna Sayyidina Umar bin Abdul Aziz pantes. Èbitong napa polè? Segi ekonomi maju, segi ibadah, segi ibadah sobung orèng kafir ta' dhunnya. Adâ' orèng kafir ta' dhunnya. Sadhâjâna manabi abhânta, malemma bân ngatemaghi Qur'an bârâmpa. Bân dâ' remma ana'na, hatam bârâmpa Qur'anna. Bân dâ' remma ana'na, sè ka'dinto. Binèna bân dâ' remma. Nèka ra'yat Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, sebelum Sayyidina Umar bin Abdul Aziz dhâddhi pemimpin, bhântana dhunnya kabbhi. Sabâ dâ' remma, kè? Paju bârâmpa? Nèka. Tapè kapan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz dhâddhi pemimpin, bhântana ra'yat nèka. Sè ka'dinto jhughân santrè. Santrè sè sukses nèka mon bhântana bânnè dhunnya, tapè bhântana bân hafal bârâmpa malem. Bân rèng ètemmo bârâmpa. Nèka ustad sè sukses, manabi pas ngobâ akhlak santrè dhâddhi sè ka'dinto bhântana. Nèka ustad, napa nyamana pengurus sè sukses ketika ngobâ pèkkèranna santrè, ngobâ bhântana santrè. Kan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, è bâkto sebelum dhâddhi pemimpin, rèng-orèng kassa' bhânta dhunnya kabbhi. Dhunnya emmas, arghâ emmas, ongghâ, toron kabbhi. Tapè kapan zamanna Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, kabbhi abhânta masalah bhâjângnga bârâmpa, kè? Apasa, bân bâri' apasa. Dâ' remma sunnat rèya, dâ' remma sunnat rèya. Karena pemimpin nèka ta' toman atèngka kecuali kalabân sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, samangkèn abhâjâng bhâi ghi' napa nèka tèla' orèng. Kodhu foto. Nèka sampè' neng zamanna Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, mon macan èpapolong serigala, macan otabâ singa, èpapolong kalabân embi', embi' ta' èkakan. Arapa? Macanna la kennyang, ta' bhuto ngakan embi' orèng. Kasambu' sebagian orèng sè alako neng hutan, kasambu'. Matè kakan embi' rebbit mèsa. Idza salahar ras, salahal jasad. Mon la cètak bârâs, kabbhi nyaman. Kapan ollè bârâmpa bulân, temmo ngatèla' polè. Jhâ' embi' la èkakan. Ma' èkakan mon bâri' matè èkakan. Ternyata ollè kabhâr, teppa' arè ka'dissa' Umar bin Abdul Aziz adhingghâl omor. Kapan adhingghâl omor, macan ngakan kèya dâ' ka embi'. Oh, satèya la Sayyidina Umar bin Abdul Aziz adhingghâl omor. Nèka artèna ta' adhâbuwâghi sobung nèka. Tapè jarang. Mungkin 0,1% dari 100% sè bâdâ nèka. Karena Rasulullah nèka pon adhâbu bahwa Khulafaur Rasyidin, al-Khalifah salastarèna Rasulullah 30. 30 taon. Sè ka'dimma 30 taon ka'dinto èyessè'è Rasulullah, èyessè'è Abu Bakar, èyessè'è Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman, kemudian Sayyidina Ali. Rasulullah wafat bilâ? Bulân apa Rasulullah? Bulân apa Rasulullah tinggal umur? Bulân Rabiul Awal. Sayyidina Ali tinggal umur bulân apa? Bulân Ramadan, tangghâl 17. Omor sè ghântè'èn Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Salastarèna Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib aghântè'èn, bilâ katoron Sayyidina Umar Hasan ka'dinto? Rabiul Awal. Pas dhâbuna Rasulullah bahwa khalifah, al-khalifah ba'di salasuna aman. Nèka khalifah sè isyarah dhâbuna Rasulullah, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin min ba'di, wa addu 'alaiha bin nawajid." Tegghu' sunnah tentang khalifah, ya. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Karena Sayyidina Hasan ka'dinto maso' ka 30 taon sè isyarattaghi kalabân Nabi Muhammad. Karena Sayyidina Hasan sè dhâddhi pemimpin, salastarèna Sayyidina Ali, kemudian kapan Sayyidina Ali dhâddhi pemimpin, adhingghâl omor tegghu' Sayyidina Hasan, sampè' dâ' ka bulân Rabiul Awal. Pas è bâkto Rasulullah ollè 30 taon dâri wafat Rasulullah, marè ka'dinto pas èpasra'aghi dâ' ka Muawiyah. Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu. Wa ba'dahu milkun adud. Marè ka'dinto bhâkal terjadiyâ pemimpin sè keras. Marè ka'dinto Jababirah. Dhâbuna Rasulullah. Marèna masa-masa ka'dinto, samangkèn la maso' ka Jababirah. Jababirah nèka pemimpin-pemimpin yang ngala' karè dhibi' pon. È dâlem zaman ka'dinto mayoritas pemimpinnya nèka. Tapè ta' ngoca' sobung. Nèka hadis. Bânnè abdhina sè ngoca'. Nèka Rasulullah adhâbu saka'dinto. Tapè mayoritas pemimpinnya ka'dinto la kerras. Cuman bâdâ pemimpin sè ta' nya' ka'dinto bâdâ, tapè tong duwâ'. Mangkana abdhina ngoca' 0,1% dari 100%. Karena Yaman, Yaman ka'dinto Hadramaut èdhâbuwâghi Wadi bin Rasyid. Wadi bin Rasyid, karena lambâ' pemimpin Yaman Ibnu Rasyid. Ibnu Rasyid. Beliau ka'dinto dhâddhi pemimpin neng Yaman. Alhamdulillah, beliau adhâbu, "Engko' nikmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka engko', mulai dâri bhucona Yaman, mulai dâri bhucona Hadramaut sampè' bhucona Hadramaut." Nèka pemimpin Hadramaut, bânnè pemimpin Yaman, pemimpin Hadramaut. Bhucona Hadramaut dâri bhuco ka bhuco, ta' nemmo orèng mèskèn, ta' nemmo orèng ta-mènta, ta' nemmo parkara, ta' nemmo orèng ta-mènta, ta' nemmo orèng pangemmès nèka sobung. Kemudian ta' nemmo malèng, sobung malèng. Kemudian ta' nemmo parkara haram. Dâri bhucona Hadramaut ka, nèka Hadramaut seperti anu, provinsi, jhâ' samangkèn provinsi. Dhâddhi saprovinsi nèka adâ' orèng pangemmès, adâ' parkara haram. Anapa? Polana adilla pemimpin. Polana adilla pemimpin. Tapè pemimpin adil nèka dâri kamma? Pemimpin adil nèka dâri rakyat sè ahli ibadah. Dhâddhi, mon rakyat ahli ibadah, ta' lebur ka maksiat, èparèngè sareng Allah pemimpin sè adil. Mangkana Rasulullah sering adhâbu, "Mon tang rakyat, napa nyamana, idza intasyaratil fahisyah, mon la ma' orèng amaksiat, adâ' dusta-dusta," dhâbuna Rasulullah, "yusallat alaihim." Napa? "Yusallat alaihim adh-dhalim." Sè bhâkal dhâddhi pemimpin orèng sè dhalim. Dhâddhi berkaitan kedua ka'dinto. Mon pemimpin adil, rakyat saè, tapè mon rakyat ka'dinto ta' ahli, napa, ta' lebur ka ibadah, ghi' bânnya' orèng ta' abhâjâng, ghi' bânnya' orèng ta' adhung-kodhung, ghi' bânnya' orèng atokaran, maka bhâkal èberri'â pemimpin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemimpin sè ta' kèra sanèsar dâ' ka rakyat. Makana ka'dinto mènta, "Nas'aluka wa yuqimul adla kay nastaqim ala hudakal qawim wa la nuti'ul la'in." Ala hudakal qawim wa la nuti'ul la'in. Artinya nyo'on dâ' ka Allah pemimpin sè ajhâlannaghi adil kay nastaqim, sopajâ abâ' jhejjhek, ala hudakal qawim, atas hidayah ajunan, wa la nuti'ul la'in. Wa la nuti'ul la'in, bân abdhina ta' ro'-toro' al-la'in dâ' ka sètan sè èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pemimpin sè bhâghus nèka bisa adhâddhiyâghi rakyat jhughân bhâghus, tapè rakyat sè ta' amaksiat, rakyat sè ta' lebur amaksiat, rakyat sè amaksiat, rakyat sè ta' lebur dâ' ka ahli ibadah, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngana pemimpin sè ta' adil, èberri'â pemimpin sè ta' kèra nèser dâ' ka rakyat, èberri'â pemimpin sè diktator, èberri'â pemimpin sè tor ngator rakyat tanpa nèngalè, tanpa ajhelling maslahat rakyat. Mon ghi' bânnya' sè ta' akodhungan, mon ghi' bânnya' orèng sè ta' abhâjâng, mon ghi' bânnya' sè atokaran, mon ghi' bânnya', mon ghi' bânnya' nya' nèka. Pamimpin malarat èparèngè sè bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân cara napa bhâi? Kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bâbâna èparèngana pamimpin sè bhâghus sareng Allah. Allahumma walli alaina khiyarana wasrif anna syirarana. Allahumma kfi anna kaidal kaidin wa syarral asyrar wa أبطل الأبطلين، ونسألك يا ربنا خير ما سألك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربنا.